For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Haleluya. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Fianina Nazareta. Tratran'ity andro androany ity indray isika ho fanomezantsika voninahitra ny mpanjaka ny mpanjaka, tombony tompo. Haleluya. Alohan'ny zavatra rehetra dia hivavaka antsika hangataka ny fanahy masina hidina eto. Fanahy masina midina manatrianay, fanahy masina. Fanahy masina midina anatrika an'izao fotoana izao. Fanahy masina midina hitarika anay. Fanahy masina manatrianay fa milanao izay. Milanao izay fanahy masina. Milanao izay fanahy masina. Tsy manana afa-tsy anao izay.
Tsy manana afa-tsy anao zay. Tsy manana afa-tsy anao zay fanahy masonao. Midina manatry anay. Midina manatry anay. Aoka ianao ny anatrika an'izao fotoana izao. Aoka ianao ny anatrika an'izao fotoana izao fanahy masonao. Ka zay rehetra tsy avy aminao foano, zay rehetra tsy nambolenao foano, midina fanahy masonao. Midina anatrika an'izao fotoana izao. Midina meno anay fanahy masonao. Midina meno anay fanahy masonao. Midina fanahy masonao milanao izay. Milanao zay fanahy masonao. Milanao zay fanahy masonao. Mangetagetanao zay. Ariaba sheka ariaba baba. Midina fanahy masonao anatrika. Milanao zay Midina fanahy masonao anatrika anay. Midina fanahy masonao fa milanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao zay fanahy masonao. Tsy manana afa-tsy anao izay. Tsy manana afa-tsy anao izay. Ko midina mameno anay fanahy masonao. Midina meno anay fanahy masonao. Velombeloma izay. Velombeloma izay fanahy masonao. Atreo feno zao fotoana zao fanahy masonao. Aoka ianao hitarika anay eto fanahy masonao. Aoka ianao hitarika anay eto fanahy masonao. Aoka ianao ameno anay eto fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fa milanao izay. Milanao zay fanahy masonao. Milanao izay fanahy masonao. Mangetagetanao izay. Mangetagetanao izay. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Milanao izay. Milanao izay. Milanao. Haleluya. Midina meno anay. Midina meno anay fanahy masonao. Milanao izay fanahy masonao. Aoka ianao ny anatrika eto. Aoka ianao ny tarika eto fanahy masonao. Ka zay rehetra tsy avy aminao foano fanahy masonao. Zay rehetra misakasakana zao vavaka zao foano fanahy masonao. Ameno anay ianao fanahy masonao. Ameno anay ianao fanahy masonao. Ameno anay ianao fanahy masonao. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Midina fanahy maherin'Andriamanitra. Midina fanahy maherin'Andriamanitra. Midina meno anay. Midina meno anay. Hallelujah. What is the Lamb? You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao fa milanao izay. Milanao feno ianao. Feno ianao zay fanahy masonao. Feno ianao zay fanahy masonao. Feno ianao zay fanahy masonao. Hariabaskera baseke hariaba baba baba baba. Horiabaskera bobo bobo shekaria baba. Midina dajo. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Aoka ianao meno sotto eran'izao. Aoka ianao meno sotto eran'izao fanahy masonao. Ka zay rehetra tsy avy aminao foano. Zay rehetra tsy avy aminao foano. Zay rehetra tsy nambolenao foano. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina menombelona anay. Midina fanahy masonao. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay fanahy masonao. Ny sitraponao tanteraka eto fanahy masonao. Zay tianao no tanteraka eto fanahy masonao. Ka ny tsy avy aminao dia efa foananao. Ny tsy nambolenao dia efa foananao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao.
Midina fanay mas. Midina minonay. Amen belanay. Amen belanay no fanay mas. Amen belanay no fanay mas. Iteny aminay no fanay mas. Amty androandroany ity. Anambara ny sitrapona. Anambara zay tianao. Koa midina fanay mas. Midina fanay mas. Hallelujah. Sotra fanay mas. Sotra fanay mas. Sotra fanay mas. Hallelujah. Jesus malalo misotra anao zay Jesus. Sotra anao zay Jesus. Sotra anao zay Jesus. Sotra anao zay Jesus. Fa mbola afaka miona eto. Sotra anao zay dada malalo. Satria mbola afaka miantso ny anaranao. Sotra anao zay Jesus. Satria mbola mampiposaka ny masoandro aminay ianao. Mampiposaka ny masoandro aminay. Mamelombelona ny fananay. O misy zava-magaga tsy hainao atao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Andriamanitra mahery ianao. Andriamanitra mahery ianao. Alleluia. Oh yeah, yeah. Makalaza anao zay dado. Manome voninahitra anao zay. Manome voninahitra anao zay. Lay mpanjaka ny mpanjaka. Lay mpanjaka ny izao rehetra izao. Lay naharan'ny lanitra sy ny tany. Mo misy zava-magaga tsy hainao atao ba. Andriamanitra lehibe. Andriamanitra lehibe. Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka tompony tompo. Oria basia karia baba baba. Oria baba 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 shekaria baba baba. Yera bobo shekaria baba baba. Sotra fanay mas. Sotra anao zay Jesus. Satria anao mampiposaka ny masoandro aminay. Manome zay rehetra ilainay. Sakafo fofinaina. Fifaliana, fedanam-po, faremem-pana, famoram-pana. Ianao no manome an'izany rehetra zany tompoko. Manome fotoana anay mbola afanay mivavaka. Manome hery anay mbola afanay mivavaka. Ka isaorana ny anaranao. Isaorana ny anaranao le mahery. Isaorana ny anaranao le magaga. Ny Andriamanitra, Andriamanitra, ny Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra tompony tompo. Andriamanitra, Andriamanitra tompony tompo. Mpanjaka ny mpanjaka. Alleluia. Alleluia. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Manome voninahitra anao izay. Midera anao izay. Mankalaza anao izay. Manandratra ny anaranao. Any amin'ny avo indrindra. Any amin'ny avo indrindra. Midera mankalaza anao. Midera manome voninahitra anao. Midera manome voninahitra anao. Holy, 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 holy. Misandraty anao. Misandraty anao Jesus. Misandraty anao Jesus. Misandraty anao tatavarano. Ny anaranao no isandratra eto. Ny anaranao no isandratra eto. Ianao lay namolavola anay. Ianao lay namolona anay. Napisy fofinaina anay. Nataonao nitovy amin'ny endrika anao izay. Nataonao nitovy endrika aminao izay. Ende ny fitiavany iray izao tontolo izao. Ende ny fitiavanao anay. Oh, hallelujah. Tinao izay. Tinao zay dada malalo. Horia basia karia baba. Makara bosia karia baba. Horia bobo bosia karia baba. Holy, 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 holy.
Holy, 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 holy. Master Wandeman. Master Wandeman. Master. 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 Master tumbo. Master magaga. Master tumbo. Paria bascara baba baba. Sandrata Jesus, sandrata bara, mi sandrata Jesus tumpuna yera, mi sotra Jesus, Hallelujah, Amen, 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 Amen. Amizao fotoazaotsika andeha hibebaka ifona amizay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony tompo. Tapitiandroandroany ity raha misy zavatra nataonao tsy nety, raha nisy zavatra tsapanao ka nampisaraka anao tamin'Andriamanitra dia hibebao izy zany, hifonao amin'ny Jesosy izany. Haleluya, hifonao aminy izay rehetra tsapanao ka tsy mifanaraka amin'ny sitrapony Jesosy tamin'ity androandroany ity. Ianao mahatsapa. Haleluya, natao fieritreretanao izany, natao anatin'ny fonao, natao anatin'ny fiteninao azy zany. Ianao nahatsapa, nandeha amin'ny fahamarinana ve ianao tamin'ity androandroany ity? Nandeha tamin'ny fahamasinana ve zasy ianao tamin'ity androandroany ity? Andaontsika hibebaka. Je veux t'adorer. Dada malala manantona anao za Jesosy, ampanitetehina mandoahaka eto anatrehanao Jesosy, satria miovaova tsy mendrika, miovaova tsy mendrika, mpanoda tsy mendrika Jesosy malala. Mifona Jesosy, mifona eto anatrehanao a Jesosy. Ny fieritreretako tamin'ity androandroany ity Jesosy tena nalavitra anao. Ny fiteniko tamin'ity androandroany ity Jesosy, amin'ny fitenina io Jesosy matafalatsaka anay. Ny amin'ny fiteninay, ny amin'ny miteny olona, mijery ny fiainany hafa, hifonana eto anatrehanao Jesosy. Ny teny latsalatsa, ny teny esoeso, ny teny fankalana Jesosy, hifonako eto anatrehanao Dada malala amin'ity lelako ity Jesosy. Raha ny teny naloaka ny vavako Jesosy, teny nandratra, teny Jesosy nafotoina ny hafa, hibebako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao ihany koa Jesosy malala. Ny amin'ny fisainako, misaintsaina na ratsy mandrakariva, tsy mieritreritra ny tsara, ka mifona Jesosy, mifona mamelany heloka Jesosy, mifona ny ao anatin'ny foko Jesosy, ny fofeny fatezerana fankalalana tsy fitiavana. Frère ihana mibebaka fizaozaona, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mamidrafo Jesosy fa tsy mendrika. Mama siakare wasikere fona Jesosy, satria raha ny fijeriko Jesosy dia efa misaraka aminao a Jesosy. Ny fijery miavonavona, ny fijery manandratena, ny fijery maneso, hifonako eto anatrehanao Dada malala. Kari masikero washika Korea makari kosi makari kosi makari yakari makari kosi makari kosi yakari makari kosi makari. Mifuna Jesosy, mifuna Dada malala, mifuna Jesosy. Ya baba yakari makari kosi makari kosi makari kosi mifuna mibebaka Jesosy,
Mibebaka Jesus, itonatia Jesus, itonatia seza federero, itonatia lanta sultan, mibebaka Jesus, mfuna vapaduta, mifuna Jesus, vatumbehitka Jesus, itonatia wa Jesus, itonatia wa Jesus, mifuna mibebaka, hamwaro Jesus, ovaya mtwepuka mtwepanako, mifuna Jesus, amtweta, esuru tweta ratsreta, ayanet tena matakarivo luano Jesus malano. Uvai twepuna Jesus, anana fuma diuma takarivo luano, anana fuma diuma takarivo luano Jesus malano. Koma mdafu Jesus, mamdafu Jesus, mamelani kai Jesus malano. Hallelujah. Amzaftozo tika ifura wadi yakura tika ifura tika euratia Jesus. Ifura za Jesus wadi yakura rai. Fura za Jesus wadi yakura rai. Fura beba kitora tero Jesus. Adore batel kun rai tapu amko. Are usada ku Jesus wadi yes ku Jesus. Ifura Jesus. Ifura tata balalo. Santiro kura kutela. Laughter of Jesus, Malala na wakuru Jesus, hawanati reda zo fera zo, filibada, rio tanura Jesus, sana kai tanura, wanati fitumbuna, hawanati faralara, Jesus obabdafu Jesus, makane penara disiro Jesus, makane penara disiro Jesus malalo, kebaru sabata furaida fiat, Jesus furare toratero, fude toratero Jesus, wabelari el kesero, wabelari el kolekura konsana Jesus malalo, baraturaro Jesus, abjau fu Jesus, abjau fu Jesus, abro diesco, abro sara, abjau fu da balalo, Jesus. Ao Jesus ore orato fistura toka, orato laiga, orato fifuera cigara, cai fundo coitora tera Jesus, laughter ao Jesus zero, laughter ao zero Jesus malalo, como abda fobia cura com Jesus, e funda coitora tera ao Jesus, aonde mandia fazara na fuma Jesus malalo, cabe beba que tora tera, e fude tora tera ao Jesus, aleluia. Hallelujah. Sota Jesus. Sota Jesus. Sota vabita fuya now. Sota vabita fuya now Jesus. Habi funa Jesus. Funa yanku Jesus. Diabli fautani. Ireo. Namanai Jesus bula laughter no fautazo tutuliso no pitaka pakala patulula ao Jesus balon tifano ao Jesus bakale boati delu ao Jesus malalo badebreja afilana mari sakaraza Jesus kama non tifano ni beba ka wan firene na Jesus beba ka wan Madagascar Jesus tombo malalo e não de maneira nas outras tudo no ambara não ni fama rina vai ver na nul bela retamno so ti wafti wele no kamifuna Jesus ando pitunga na Jesus ireu Jesus ni malagas reta mana carene ze Jesus faiza mit Jesus no mamite ni arena nai kai funa na tona tero ibebale tona tero nyam ni kul manza confirene na Jesus kama tunga fantrana confirene na kami beba ka Jesus mamjafu Jesus mamjafu Jesus beba kana ifone no bitele mna ifone no biten fone no Jesus omba verena na yamna hallelujah absorb tozo tsakata karan Jesus angaton ran Jesus ana diwana sana angaton ran Jesus ana diuntena nao hauri anzai de fa fazo ran Jesus me kuna nao
Avafazo ny rano Jesosy amin'ny toerana misy anao, amin'ny firenena misy anao. Avafazo ny rano Jesosy. Haleluya. Jesosy malalo, mangataka ny ranao zay, ny ranao Jesosy hidiny eto, ny ranao Jesosy anasa, ny ranao Jesosy anadioa, diovy amin'ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry manadio ny akanjoko, manadio ny fitafiko, manadio ny ranao Jesosy, manomboka any amin'ny loka hatrany amin'ny faladiko. Ny rano Jesosy manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny foko. Rano Jesosy manadio ny sofoko, rano Jesosy manadio ny sofoko. Ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny tenako manontolo satria zaho dia tempolinao Jesosy, tempolinao a Jesosy. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao afakeloko afa-pahotana Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tanako ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, ny visainako, ny lelako, ny masoko. Diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao anadio anay tsiraray avy Jesosy malaza tonga eto. Ny ranao ihany koa Jesosy afafinay amin'ny ankonanay, amin'ireo raita-po amiko Jesosy, ny zanako, ny ranao Jesosy afafiko amin'izy ireo amin'izao alina izao. Rano Jesosy, rano Jesosy amin'ireo raita-po amiko, ireo cousin, cousinako, ireo izay mbola ao anatin'ny filana sy ny filibana. Ny ranao Jesosy amindra fo, ny ranao Jesosy amindra fo amin'ireo kohonako. Ranao Jesosy afafy, afafy amin'ireo namanay izay mbola tsy mahalala anao. Ny ranao Jesosy, ny ranao latsaka tao Kalvary. Ny ranao afafy amin'ny firenenay Jesosy, ao amin'ny firenenay ny tandrazanay. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, afafy amin'ny firenenay, afafy amin'ny firenenay. Satria Jesosy anao i Madagasikara, anao Jesosy io firenenay io Jesosy malalo. Ny ranao Jesosy, ny ranao ikorina o Madagasikara, ny ranao ikorina amin'ny mpitondra, amin'ny malagasy rehetra. Ny ranao Jesosy amindra fo, ny ranao Jesosy ikorina, ny ranao Jesosy, ranao le mahery yari abaskera baba ye kari abastia kari yari. Ny ranao afafy amin'izao trano zao, ny ranao afafy amin'izao trano zao, yari abaskera baba sie kari baba. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy amin'izao toerana zao, amin'izao trano zao. Ny ranao Jesosy, ny amin'ny tolam-baravarana, ny amin'ny varavarankely, ranao amin'ny rindrina. Ranao Jesosy mikatoko amin'izao trano zao, atmosfera amin'izao trano zao. Ranao Jesosy mikorina any amin'ny fondation zao trano zao. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina, rano Jesosy, ranao Jesosy afafy eny amin'ny rivotra, eny amin'ny abakabaka. Ranao Jesosy eny amin'ny lalana, eny an'arabe. Ny ranao Jesosy any amin'ny bureau, any amin'ny toerana iasana, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny fiangonana, trano-piangonana. Ranao Jesosy afafy, afafy amin'izao chaîne YouTube izao. Ranao Jesosy, ranao le mahery, ranao le mahery ao amin'ny chaîne YouTube vaovao zay sokafanao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ka ny voto marehatra dia efa tsy ambinina fa ny ranao Jesosy mikorina eto. Ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy, rano Jesosy. Haleluya. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Mikorina ty anatiko ny ranao Jesosy. Usotroiko anadio ny fanako ny ranao Jesosy, anadio ny fanako ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Horia basia karia baba, yera bosia karia baba. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Horia bosia baba. Maratunite la correte, maratunite la correte, maratunite la correte. Raro, raro sutrik, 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 raro Jesús,
Rajesos, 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 Ariabaskera Baba, Hekariaba Shekariaba Baba, Rajesos Sutrigo, Rajesos Sutrigo, Sutrigo Rajesos. Rajesos Sutrigo Rajesos, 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 Rajesos Sutrigo Rajesos, Rajesos. Vikurira redato correto, diala di arretra fafa satara. Ni lutu rehetra miraikidraikitra ao anatiko Jesosy amy alalan'ny sakafo naniko raha Jesosy sotriko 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 sotriko raha Jesosy sotriko raha Jesosy sotriko raha Jesosy raha Jesosy sotriko raha Jesosy sotriko raha Jesosy sotriko raha Jesosy sotriko sotriko raha Jesosy sotriko raha Jesosy raha nakonde raha Jesosy sotriko Horia bastia karia baba baba Horia bastia karia baba baba Horia bobo bobo ya karia skera baba ya karia Raro Jesosy sotriko Raro Jesosy sotriko Rado Jesosy sotriko dada balalo Rado sotriko Jesosy Rado sotriko Rado sotriko Rado sotriko Rado sotriko Jesosy sotriko Rado Jesosy baba baba shakari baba sotriko Rado Jesosy sotriko Rado Jesosy sotriko Rado Jesosy sotriko Rado Jesosy Rajesos Sutrigo, Rajesos Sutrigo, Rajesos Sutrigo, Rajesos Sutrigo, Bara Judi Tova Creta, Bara Judi Tola, Bara Judi La Musra, Bara Judi Fanaco, Bara Chukosh Abakari Kosikarba. Oh, Siakari. Oh, Yabaskari Baba. Yes, Kala Baba. Oh, Shiakaria Baba. Stugura Jesus. Stugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Horia Baba. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Hallelujah. Irado barasa Jesus. Arado barasa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sotaria brado Jesus. Sotaria brado Jesus. Obara Julia Natarita. Bara Judito, Vara Sakafrita, Tapita, de Valifuna brado Jesus. Satirano de Bayi. Rado de Bayi. Tatabara. Les cieux proclament. Alléluia. Oh, Alléluia. La gloire du ressuscité. Katika farai masira yitira yetu abero tikatsara yavi azuere na oblatsal farai masira sad tetu obesara posto tika rupiara taketi zedu sad soso farai masira siam trani tsuri siam pastera ireriani na one prophet Reriana prophetess for one yula reta zemangeta yeta dia minuta karifana imas o intento para me fara nanda tsako mfreita nfana agata ufahito nfana imas agata wa menono nfana imas aligabashi La gloire du ressuscité.
Farai maslo bitira berorai. Rien n'est Farai maslo le bitar cara e fama ridera. Bitar cara e fama sidera. Lei farai papaiera. Papaiera ora tu santo. Farai maslo bitira berorai. Farai maslo bitira ya basheka ya baba baba baba. Ora basya karia baba baba baba. Tira farai maslo baba baba shekaria. agneau sur le Sì, farai maslo bitira verorai. Mira non sei farai maslo. Mira non sei farai maslo, le farai drai, le farai drai. Bitira verorai, farai maslo. Oria mascara baba baba. cheveux sont Oria mashekaria baba baba. Oh, farai maslo fedu isai. Fedu isai farai maslo. Oh, hello, yara come na yet farai maslo. Kacha debere tera la isai. Fai no di tarca dai farai maslo. Oh, ci sono tutte vele però le Cristi vela tornata. Farai maslo. E non è Cristi vela tornata. Castita pure ne tocca da ma tu si farai maslo. Farai la gara Gesù stamattina. Farai baiero. Farai baiero. Farai baiero. Mi tira berorai. Fenuise. Yargı boş kara bo kera bas se karaba. O karya. Farai maslo fenuise. Farai maslo. Fenuise farai maslo. Farai baiera Bitira berorai. Bitira italcana. Bitira berorai. Yes. Farai bastro bitira. Farai bastro berora yetero. A berora yetero. Stacca tira di fuori. Oh, farai bastro bitira berora. Farai bastro bira dose. Farai maslo hafiba beduana. Feruise farai maslo. Arrivo sia caribo carabashi carababa. Oria sia caribo. O kaya baba. Ya caribo sia cariba baba. Oria basia caribo basia caria. Farai maslo. Yes. Suabasia. Farai maslo ave. Oh, la résurrection de Jésus. La résurrection, la mort et la résurrection. La mort et la résurrection. Jésus. Baba. Yera bose galia baba. Alay basno. Alabo, baba. Oh ya baba. Farai basno biti. Yesu Adonai. Yesu Elohim. Hallelujah. Basta. Farai baiere, non ci vero farai.
faremo basi, dai faremo basi, dai faremo basi. Itra vero recire ya. Ira basi, ba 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 ba. Oh yes, tera ba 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 ba. Yes, tire cellera. Quieto puissant. Quieto puissant. Il est vivant. Il est vivant. Il est puissant. Touchez-nous fléchis devant lui. Touchez-nous fléchis devant lui. Israel amanza narlante sultan. Israel amanza marna simali. Yeshua Masia. Masnai. Maita nzana que Israel faia. Mitunda la fiara farequeira de amata. Mitunda la fiara farequeira. Aleluia. Mitunda chupenta. Chupenta e não fava de churro. Midera na diamante. Midera mandefunata de bate. Mitunda le fiara fare che na lanzai di siro. Oh, alleluia. Ascaraba. Eso. Maitalai ancora. Ni finda Israel. Ni tunda lai. Le lai no tubi Israel. Tawanatan lai. Shankeli. Hallelujah. Chan bung I saw the Lord seated on a throne, Chan bung high and keli. exalted, Lai and the train of his twera robe di filled zero. the temple. Satiri finda is raba shika And they were raba. calling to one another, Ye karaba se karaba kados ye kados. Ya At the sound of their kados voices, the doorposts and Elohim. thresholds shook. Ya kabos The temple ya was filled. Yeroim. Yeroim. Araba se karaba. Ya karyaba se karyaba baba. Ye kados ya kados. Fale de Sara que Israel biara kam trumpeta. Biara kam di trumpeta bantibi yera biteia. Biara kam fare kera te bat. Anzai di Sirio. Alleluia. Baba. Tonight. Elohim. Carabos. Adonai. Ya kariot, si karibos, so baba. Ya kados. Fale, Sara Israel. Ni fete, rafra. Baita ula arakie facha blaza sara farekia teba. Ara baba. Yaria base karia baba. Kerabos karabo. City l'éternel, il y a la pas de Dieu, plus que notre Dieu. C'est lui le Dieu de tous. Le premier et dernier, l'alpha et oméga. Alléluia. Arabos. Oh, yes.
Yes, carabos, Adonai, Sabaoth, Sabaoth, Hallelujah, Carabos, Israel, banditi, fale, difetti, e tabernachi, difetti, e abbiate il puriba, difetti, e abbassano, difetti, e affetti, Hadur Masira Sir, Muftis Masira Sir, difetti, e abbatte cose, oh alleluia. Bravuda será cala série será que Israel enfeite de ato de trompeta Israel enfeite de ato de taberna aquele Israel enfeite de ato de puriba Israel enfeite da Yariabase carababa c'est ça les fêtes de chrétiens. C'est ça les fêtes de chrétiens. Pas le Noël, ce n'est pas mon fête. Les fêtes d'Israël qu'ils ont fêtées, c'est les fêtes de Pâques, de Pentecôte, les fêtes de trompette. Les fêtes du tabernacle. Les fêtes de pain sans levain. Ariabastia Kariababa. Les fêtes de Purim. Les fêtes que vous doit adorer dans ma face, c'est les Pâques, les Pentecôte. De pain sans les fêtes de prémices, les fêtes de tabernacle, les fêtes de Purim, pas les Noël, pas les fins de l'année. Les fêtes pour vous, c'est les Pâques.
C'est dans ma Bible. C'est Israël avec les trompettes. Washed us, Lord. Hallelujah. C'est le fait de trompettes qu'ils sont fêtés. Yarabababa. Jésus. Yarabos, yarabos, yarabos. Oh, Yabasia. Soto farebas. Soto farebas. Soto farebas. Da. Shakaba. Des rois, c'est le fait que je l'accepte. C'est la fête que je l'accepte dans ma Bible. Il n'y en a pas les fêtes demain. Il n'y en a pas les fêtes de la mort. Il n'y en a pas les fêtes de l'amour. Il n'y en a pas les fêtes que vous adorez qui m'ont fait. Merci, Saint-Esprit. Come on, let's put our hands together and worship the Lord. Worthy is the Lamb. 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 Hallelujah. They shout at football games. They shout at basketball games. They shout out concerts. But we shout in the house. Terra fuori se Jesus. Adme fundataro fuori se la pula fella. Risauta Jesus. Hallelujah. Terra rose. Akalaza rose. Akalaza adme fundataro. Adme fundataro fuori da balada. Akalaza fuori Jesus. Les choses qui m'entourent ne valent plus rien pour moi. Hallelujah. Sandra Jesus. Asandra. Terauta kani terandro sana Israel fayin. Ni feti zero. Ni feti zero. Ni feti na de mantra. Tam ni fulu. Tam ni fulu. Line Jesus. Il feti waziriya. Waziriya. Ni fetrieta se volaza ne wampai. Ma raison de vie.
de t'adorer. Oh, salifera Jesús te tira, ni tira no, yakalasa, yande fulati. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent ne valent plus rien pour moi. Je découvre la joie de chanter, de déposer ma vie à tes pieds. Il n'y a que toi qui importe pour moi. Je veux t'adorer, oui t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je veux t'adorer, oui t'adorer. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Oui, Alléluia, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tafahoana eto indray tsika amin'ity androandroany ity. Dia araka fijoroana vavolombelona tsika. Amen. Zay efa noteneniko omaly a.
Dia efa niteny koa fanahy masina teo le amin'ny fety biblika zay voalazan'ny baiboly a. Hitako sara hitako mihitsy zanak'Israely teo aloha mitondra le fiara-faneken'Andriamanitra, mitondra le fiara-fanekena fa mbola hisy fotoana zany anazavaiko an'izay a amin'ny YouTube. Amin'ny chaîne mbola ho azavaiko zany. Amen. Fa hozaraiko amintsika ny fijonona vavolombelona. Alléluia. Parler de ma vie. Tonight I will speak to you about my life. And there's my daughter Georgia that will translate from French to English. Comme ça va permettre aux anglophones d'écouter ces témoignages. And so it would allow the English-speaking people to hear the testimony. Nous avons un grand public qui nous suit, les anglophones. We have a great public, English-speaking people that are following. Comment ça va permettre aussi aux anglophones d'écouter ces puissants témoignages. So it will allow the English-speaking people to hear this testimony. Donc on as aura well. 3 parties. So we will have 3 parts. Aujourd'hui, tu vas donner une partie. Today you will give the first part. Et le lundi encore une partie. And Et le mardi Tuesday. une partie. On Tuesday, the second part. Et puis nous allons clôturer le mercredi. And we'll close up on Wednesday. Que Dieu vous bénisse. Je vous remets la parole, May maman. God bless you. I give you the word. Alléluia. Alléluia. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Alléluia. Amen. Amen. Tokamini sotobondela. Nous fermons les yeux et nous prions. We will close our eyes and pray. Seigneur notre Dieu, Lord our God, napesi yo merci pour ntango kitoko lokola oyo. Je te dis merci pour des moments si beaux comme celui-ci, I give you the, Esepelisi yo le grand Dieu kokutanisa biso. de ce que tu as décidé Na de nous poko na montrer lelo. ce soir. I thank you for gathering us this night. Tika ete présence na yo Nzambe ezala katikati na biso. Laisse que ta présence, Dieu, soit au milieu de nous. Let your presence be in our midst. Parce que nayebi ete yo ozali Nzambe bilembo. Parce que je sais que tu es un Dieu des prodiges. Because I know that you are a God of wonders. Naza na posa ete présence na yo ekanga moma oyo. J'ai besoin que ta présence saisisse ces moments. I would like for your presence to guide this moment. Ebandeli suka ya témoignage oyo nakabi yango na maboko. Et je remets ces témoignages entre tes mains. The beginning and the end of this moment, I surrender it into your hands. Nalingi ete nkolo yo pesa bana na yo matoi na molimo. Je veux que, Seigneur, que tu donnes à tes enfants les oreilles ouvertes. I would like for you to give your children open ears.
opesa bango motema na mosuni ya koyoka liloba mpe kobomba. Que tu leur donnes un cœur de chair de recevoir la parole et de la garder. That you may give them a heart of flesh so that they can receive this testimony and keep it. Na kombo na Yesu Kristo, amen. Au nom de Jésus-Christ, In amen. the name of Jesus, amen. Napesi Nzambe merci. Je te dis, Seigneur, merci. I give thanks to God Oyo asangisi biso na pokwa lelo. Qui nous a réunis ce soir. who gathered us together tonight. Kombo nanga Mama Tabitha Dorcas. Mon nom c'est Maman Tabitha Dorcas. My name is Maman Tabitha Dorcas. Napesi Maman Béatrice merci mingi nzambe apambolo maman. Je dis merci à Maman Béatrice, que Dieu vous bénisse, maman. I say thanks to Maman Beatrice. May the Lord bless you, Mother. Amen, amen. Parce que na bolingo za na mona musala ya tata andi opesi biso privilège ya koloba liboso ya bana na nzambe na pokwa lelo. Pour l'amour que tu as pour le travail de Dieu et le privilège que tu nous donnes de parler aujourd'hui devant les enfants de Dieu. Because of the love that you have for the work of God, that you give us the privilege to share this before the children of God. Amen. Nzambe azwa lokumu. Que Dieu soit loué. May the Lord be blessed. Amen. Amen, maman. Napesi pe papa na ngambo te esika azali. Je salue également mon père. Je lui dis bonjour là où il est. I greet my father wherever he is. Témoignage na biso ndenge mama lobi eza na 3 parties. Notre témoignage, tel que maman a dit, a 3 parties. Our testimony, like Mother said, it has 3 parts. Lelo na kolobela yo sur vie na ngai. Ce soir, je vais vous parler de ma vie. Tonight I will speak to you about my life. Nayebaki Yesu bana na âge ya 10 ans. Je connais Jésus depuis l'âge de 10 ans. I knew Jesus since the age of 10. Nazalaki kosambela na église ya Nzambe Malamu epa pasteur epa ya Thomas Edina Bala. J'ai prié à l'église de Nzambe Malamu chez le pasteur Thomas Ebala. And I prayed at the church. God is good, and with the pastor Adina Bala. Unende en tout cas na koteki na makambo ya Nzambe banda na bolenge na ngai. C'est là-bas que, en tout cas, je suis rentré dans les choses de Dieu depuis ma jeunesse. It's there that I started going into the things of God since my youth. Nazalaki koyembela Nzambe. Je chantais pour Dieu. I used to sing for God. Ekomaki mukolo moko
Il est arrivé un ntango jour, nazoyemba quand j'ai chanté, There was one day as I was singing, pasteur Thomas Edina Bala atelemisaki nga na Chwapa l'église ya monene ya Nzambe malamu. Pasteur Eddie Mabala m'a fait lever en 3 pas devant toute l'assemblée de Nzambe Malamu. so Pastor Eddie Nabala made me rise to stand in front of that great church. God is good. Alobaki ke ngai na kozala mosali ya Nzambe monene. Il avait dit que je serais une grande servante de Dieu. He said that I will be a great servant of God. Événement moko ekosalama na vie na nga. Un événement qui se produira dans ma vie. An event would happen in my life Na mikolo eza koya. Dans les jours à venir. in the days to come. Na mikolo eza koya. Dans les jours à venir. In the days to Bongo come. bongo Donc comme ça, alobaki nakokufa. il avait dit que je vais mourir Mibale pendant 2 jours. après nakozonga. Après je reviendrai. Alobi Nzambe akosala makambo ya minene na bomoi na nga. Il a dit Dieu fera des grandes choses dans ma vie. Nakokuta bipai na bipai. Je Oya viendrai. koluka Nzambe na nzela na ngai. Les gens viendront de partout pour venir chercher Dieu à travers moi. À 18 ans à 19 ans, Quand il va avoir... vie na nga mobimba nakokotisa ngo na mobulu donc na vie ya débauche. Satana kokumba nga na vie ya loyenge. Mais na 20 ans juste, Nzambe alobi na ye ke akorécupérer ngai nakokufa mosali na Nzambe. Il m'a dit qu'un grand événement qui va se produire. Esalamaki mpe kaka bongo ndenge mosali ya Nzambe alobaki. Elekaki nango mama na nga oyo amemaki ngai kuna. Shalom akufaki. mama. Shalom mama. Oza na ba Ntango interprète. akufi en tout cas nakendeki kote mosusu ekwa ya tata mwasi na nga mosusu. Mama Dorcas. En tout cas vie kuna ezalaki vivement ya pasi, vivement ya souffrance. Aboyaki koyoka toli. Dans ma vie là, je ne voulais pas écouter. Si oyende kolinga nga to banga koteya nga Yesu. Je lui ai dit, oh, moi je pensais que tu viens pour me draguer alors que tu viens me prêcher Jésus. And I told him, I thought you came to me because you liked me, but you're coming to me to preach to me Jesus. Ngai ndenge naza nalingaka Yesu te. Moi comme je suis là, je n'aime pas Jésus. Me, as the way I am, I do not like Jesus. Mbala moko epesi nga kana na telemi na toki kati na mai na sopeli ye na Bible. À l'instant, ça m'a énervé. Je me suis levé, j'ai pris le seau d'eau et je l'ai versé dessus avec sa Bible. In that instant, it annoyed me. I stood up, I took a bucket of water, and I threw it at him with his Bible. Mama na nga abimi alobi, ah, soko oyoki oboyi koyoka te maloba moto amemeli yo. Il fallait oboya na yo ke ozwaka ntina mai osopela ye na Bible. Ma mère m'a dit, ah, même si tu refuses d'écouter la parole que la personne t'a amenée, il suffit simplement d'écouter, de refuser que de prendre le seau d'eau, de le verser même avec la Bible. And my mother said, even if you do not want to hear what the person has to say, you can just listen and leave instead of throwing a bucket of water with his Bible. Na yebisi nga alobi nga nalingaka bato baya koteya nga Yesu. Je lui ai dit, moi je n'aime pas que les gens viennent me prêcher Jésus. I told her, I said, I don't like when people come to me and preach Jesus to me. Nazalaki mwana mwasi moko impossible. J'étais une jeune fille impossible. I was an impossible young woman. Soki nasiriki funa longola bilamba nyonso na pasola bilamba nanga. Soki namoni makila na yo te na botika te. Lorsque je me fâche, il faut que je déchire mes vêtements. Si je ne vois pas ton sang couler, je ne vais pas abandonner. I was a person, when I would get angry, I would rip off my clothes, and if I don't see blood from someone, I would not leave.
soki ozala mwana moko aza impossible ndenge nga nazalaki kobwaka ye te. Si tu as un enfant qui est impossible à vivre comme moi j'étais, ne le rejette pas. If you have a child that is impossible like I was, do not reject him. Beta mabolongo belela Yesu. Nzambe akutanaki na nga kokutana naye. Fléchis les genoux et appelle auprès de Dieu. Le Dieu qui m'a rencontré va lui rencontrer également. Go on your knees and call upon Jesus, and the God that met with me will meet with that child. Parce que maman na ngai azalaki kokende kosambela bisika nyonso mpona ntina na ngai Nzambe atouché motema na ngai na bongwana. Parce que ma mère partait prier partout pour moi, pour que Dieu change mon cœur et que je sois transformé. Because my mother will go pray everywhere so that God can touch my heart, so that He can change my life. Na vi wana ya loyenge kaka. Dans cette vie de débauche d'ambiance, in that same life of debauchery, ezalaki na mobali moko awutaki poto. il y avait un homme qui revenait de l'Europe. There was a man that came from Europe. Azalaki na mbongo epele. Il avait beaucoup d'argent. He had a lot of money. Nasalaki ekiri moko kombo nango ekiri Motodor. J'avais fait un écurie qu'on appelait écurie Motodor. I had a gang, a type of gang that was called Motodor. Nekiri wana skonga nazalaki cheftain, tozalaki 8. Dans cette gang-là, moi j'étais la cheftaine. On était 8. In that gang, we were 8 people, and I was the leader. Ba camarade nanga nyonso, balobi nanga Solange moni mobali wana za na mbongo, kende ko Chine ye, oyaka na mbongo comme ça biso to liaka to vivre. Tous mes amis, ils m'ont dit, tu as vu cet homme, il a beaucoup d'argent, va l'escroquer. Comme ça, tu vas ramener cet argent et nous allons manger cela. And my friend told me, you see this man, he has a lot of money, go towards him and take money from him so that we can use it. Je partais lui escroquer de l'argent et je revenais avec. And I will go to take money and come back. Alors que derrière moi, mes amis également partaient aussi là-bas. And behind my back, my friends also will go towards him and take money from him. Cet homme-là a contrôlé tous mes amis, tous mes 7 amis. That man was controlling all my 7 friends. Alors que cet homme avait le sida. And that man had HIV. Tous mes 7 amis sont morts. And all my 7 friends passed on. C'est pour ça que je vais te dire ce soir, n'aie pas l'habitude d'aimer les maris de tes amis. And that's why I want to tell you tonight, do not have the habit of taking people's men. Mes amis sont morts, mais Dieu m'a préservé. My friends died, but God protected me. Quand je vis cela, il fallait que je puisse me convertir, changer mon cœur. When I saw that instead of giving my life to Christ, je dis non, ça les régale, moi je vais continuer ma vie. I said, no, that's no problem. I will continue on with my life. Alors j'ai continué à vivre ma vie de débauche. And so I continue on with my life of debauchery. Quand j'ai accompli 20 ans, when I was 20 years old, c'était le jour de mon anniversaire, j'étais sorti pour aller faire mon ambiance. It was the day of my birthday, and so I went out just to enjoy and to do my life of debauchery. Lorsque je suis rentré, il était environ 2 heures du matin. When I came back, it was around 2 a.m. in the morning.
Comme dans notre maison, personne ne pouvait me parler. Je faisais tout ce que je voulais. Personne ne pouvait oser pour me dire quoi que ce soit. And in my home, no one could say anything to me. I was as if I was abandoned because I was doing whatever my heart pleased. Na beti porte ya ndako. J'ai frappé à la porte de la maison. I knocked on the door of the house. Papa na biso abimaki. Notre père est sorti. My father came out. Na tindiki ye. Je l'ai poussé. I pushed him. Na kwiti na nga na koti na chambre. Avec mon ivresse, je suis rentré dans la chambre. And as I was drunk, I went inside the room. Na lali. Lorsque je me suis endormi. And when I was sleeping. Et comme il vers 5 heures du matin. C'était environ vers 5 heures du matin. And it was around 5 a.m. Na yoki frère moko azoteya na ba 5 heures. J'ai écouté un frère qui prêchait à 5 heures. And I could hear a brother that was preaching at 5 a.m. Ndeko bongola motema. Bien-aimé, change ton cœur. Beloved, change your heart. Ekozala na nini na moto azwa nyonso ya mokili mokolo na suka azanga kokota lola. À quoi ça sert à un homme de tout gagner sur la terre, mais le jour de la fin, perdre tout, de manquer le ciel? What does it mean for a man to have everything on this world and on the last day to miss heaven? Liloba one persaki mi ya chambre esika nazalaki. Cette parole a percé le mur de la chambre là où j'étais. And those words pierced through the room of the walls of the room where I was. Mbala moko na sutuki na moni kwiti esili ngai. À l'instant, j'ai sursauté, j'ai vu que l'ivresse m'avait quitté. At that moment, I woke up suddenly and I was no longer drunk. Na mi lobeli na bongo la motema. Je me suis dit à moi-même, je dois changer mon cœur. I told myself, I have to change my heart. Soki donc vilo nyonso tu nazala ngo oyo makambo nyonso tu ekoleka. Donc nyonso tu o eza vanité. Donc toute la vie que j'ai, toutes les choses que j'ai, tout cela va passer, donc tout est vanité. And so that means everything that I have will pass on and everything is vanity. Soki na kufi lelo, donc na kokende na lefelo. Si je meurs aujourd'hui, donc j'irai en enfer. If I die today, I would go to hell. Mokolo wana nde nazwaki décision ya kobongola motema. C'est ce jour-là que j'ai pris la décision de changer mon cœur. And it was on that day that I took the decision to change my heart. Kobongola motema batindikaka ngo moto te. Changer de cœur, on ne pousse pas une personne. You do not push a person to change their heart. La personne doit prendre sa propre décision. Aujourd'hui, je dois changer mon The cœur. person has to take the decision that today I must change my heart. Si tu n'as pas encore pris la décision de changer ton cœur, If you haven't taken the decision to change your heart, cette parole doit te parvenir let this word get to you, arrive to you, pour que tu sois capable de changer ton cœur. so that you will be able to change your heart. Et à l'instant, le jour s'est levé. And it was the morning. C'est la première fois qu'on m'a vu s'habiller en pagne. It was the first time they saw me wearing a wrapper. Parce que je portais simplement des choses courtes, les mini. Because I used to wear only short skirts. J'ai porté le pagne avec un polo, je suis sorti à l'extérieur. I wore a t-shirt and a wrapper and I went outside. Je les ai demandé où est maman. I asked them, where's mother? Ils ont dit maman est rentrée en retraite, ça fait 3 semaines, elle est seulement à l'église. And they said that mother has went into retreat. It's been 3 weeks, she's still at church.
Ma grande sœur nanga bazokama komona nga na liputa. Mes grandes sœurs étaient étonnées de me voir porter le pagne. My big sisters were shocked to see me that I was wearing a wrapper. Babandi kotuna na lelo meli masanga te. Oh, ils ont commencé à me demander, aujourd'hui tu n'as pas bu l'alcool? They began to ask me, today you didn't drink alcohol. Mbala moko na lobi na bango na landi maman l'église. À l'instant, je les ai dit, je suis maman à l'église. And that instant I told them I'm following mother to church. Quand on a créé une église, Lorsque je suis allé à l'église, When I went to church, na koti mbala moko na bureau ya pasteur. je suis directement rentré dans le bureau du pasteur. I went straight to the pastor's office. Mbala moko tango na koti na bureau pasteur bake koyebisa mama ke nga naza na bureau ya pasteur. À l'instant, lorsque je suis rentré dans le bureau du pasteur, ils sont allés dire à un moment que je suis dans le bureau du pasteur. At that moment when I entered the pastor's office, they went and told my mother that I went into the pastor's office. Mbala moko mama loko azaki na salle mususu ayembangu. Place nga nazalaki na bureau pasteur atelemi na fenêtre. Alobi mwana na ngai kokwisa pasteur pe. So kokwisi pasteur eza lisumu aza mosali ya Nzambe kokwisa yete. À l'instant, ma mère a couru dans le bureau du pasteur, là où j'étais. Elle s'est mise devant dans la fenêtre en disant, ma fille, ne fais pas tomber le pasteur. Si tu fais tomber le pasteur, c'est un serviteur de Dieu, ce n'est pas bien. Ne séduis pas le pasteur. And at that moment, my mother ran to the pastor's office where I was. She stood on the window and she said, my daughter, do not make the pastor fall. It's wrong to make the pastor fall. Do not seduce him. À l'instant, je suis tombé sur les pieds du pasteur, j'ai commencé à pleurer. And in that moment, I fell on the pastor's feet and I began to cry. C'est pour ça que je veux te dire que Jésus-Christ est un guerrier. And that's why I wanted to tell you that Jesus Christ is a warrior. Moi, une femme forte. Me, a strong woman. Moi qui frappais les gens. Me, I used to beat people up. Ils m'ont vu la guerrière en train de commencer à pleurer. They saw me, the warrior, beginning to cry. Je dis au pasteur, pasteur, j'ai besoin de donner ma vie à Jésus. I told the pastor, pastor, I want to give my life to Jesus. Mbala moko pasteur ayebisi mama makambo kokwisa moto eza wate elelo eza mokolo ya Solange Nzamba touché motema na ye. À l'instant, le pasteur a dit à ma mère, aujourd'hui ce n'est pas question de faire tomber quelqu'un. Aujourd'hui c'est le jour de Solange. Dieu a touché son cœur. And in that instant, the pastor told my mother, today is not a problem of making someone fall. Today is a great day. It's a day for Solange. Ndembala moko mama bandi koloba mokolo na bandeki kozela. Yesu abikisa akangola ye. Yesu akutana na ye. Mokolo ngonde eza lelo Yesu. Nzambo za malamu feba. Mokolo nazalaki kozela yango ya ngoyo. Mokolo na bandeki kozela yango ya ngoyo. À l'instant, maman commençait à pleurer en disant, hey Dieu, c'est moi qui commençais à pleurer, qui voulait que Dieu, tu puisses le rencontrer, transformer sa vie. C'est le jour là, c'est aujourd'hui, le jour là, c'est aujourd'hui. And at the instant, my mother began to cry and saying that, Lord, the day that I was waiting for is today. I have prayed for this day that she would accept you. I have been crying for this day that this day has arrived. Mbala moko na bandiko yambola. Nasali cure d'âme na nga epa ya pasteur. Na bandiko yebisa pasteur bi na ngai. Mama na nga yebaki vinga na salaka te. Mais le jour wana nde mama na nga yokaki vi oyo ngai na salaka. Na atuka na yambola ki makambo nyonso oyo na salaka liboso ya pasteur. À l'instant, je commençais à me confesser. Je commençais à faire ma cure d'âme. Je commençais à dire toutes les choses que je vivais. Ma mère ne connaissait pas comment je vivais ma vie que je vivais. C'est le jour-là qu'elle a tout appris. Je commençais à dire tout ce que je faisais au pasteur. And in that instant, I began to confess my sin. I began to say things that I used to do. And my mother did not know the things that I used to do. And it was in that moment that she knew what I used to do. So I was confessing everything that I was doing.
mbala moko pasteur alobi bon bozwa ye bokende na ye na retraite ayambisi nga Yesu na yambi Yesu après alobi bazwanga bakota na nga retraite bakota nga retraite ya 3 jours à sec. À l'instant, le pasteur a dit, venez, prenez-la, amenez-la dans le retraite. À l'instant, il m'a fait accepter Jésus, ils m'ont pris et ils m'ont amené dans la retraite. Je suis rentré en retraite pendant 3 jours à sec. And in that instant, the pastor said to come and take me and bring me to a retreat, and he made me receive Jesus. I gave my life to Christ, and then they took me, brought me to the retreat, and I was on 3 days fast dry. Tango na bandaki koyambola libosa pasteur na komprenaki ke nazoyebisa pasteur te me nazoyebisa Nzambe po Nzambe ayoki na ngama. Lorsque je me confessais devant le pasteur, j'avais compris que je ne parlais pas au pasteur, mais je parlais à Dieu pour que Dieu ait pitié de moi. When I was confessing my sin, I understood that I was not speaking in front of the pastor, but I was speaking in front of God so that he can have mercy upon me. Nakota ke retraite wana bande. Je suis rentré dans cette retraite, mes bien-aimés. And so I went into that retreat, beloved. Lorsqu'il s'est réveillé pour prier, moi je ne connaissais pas prier. When they will wake up to pray, I did not know how to pray. Je disais seulement, vieux Dieu, toi-même tu connais, moi ton enfant, donc toi-même me connais quoi, aie seulement pitié de moi, change-moi seulement vieux. And so I used to say, oh big brother, you know me, I'm here, and you know my life, so just have mercy upon my life. Ti tozo sambela bazo sambela sai basambeli ngape na sambeli na ndenge na ngakaka yake yanke bango na yebi ndenge bapiyaka te. Mana zo sambela kaka Nzamba bomela nga moto donc ailimbisa nga bikisa nga kaka soki bazo sambela nga pe nazo sambela bongo ti mukula misato ekokaki vers minuit. Lorsqu'il priait, moi aussi je priais de mon côté. Je ne connaissais pas prier, je priais de mon côté que Dieu éteint le feu pour moi. Je priais pour que Dieu change les choses pour moi, mais je priais à ma façon comme une bandite. And so when they were praying and I was praying, I was doing my prayer as a gangster. I was just saying things like that. God have mercy on me. And I was praying just like that. Lorsqu'il est arrivé le 3e jour à minuit, ils ont dit l'heure est arrivée pour ta délivrance. And when it was the 3rd day at midnight, they told me that this is the time for your deliverance. Dieu m'a délivré, ils m'ont sorti 27 démons. God delivered me, and there was 27 demons that came out of me. En tout cas, j'étais très fatigué. I was very tired. Je suis rentré à la maison. I went back home. Je me suis agenouillé à la chambre. I kneeled down in my room. Je dis à Dieu, comme tu m'as délivré, I told God, because you delivered me, je te suivrai jusqu'à la fin de ma vie. I will follow you until the end of my days. Je veux que tu fasses une chose dans ma vie pour que le monde sache que tu es Dieu. I would like for you to do something in my life so that people will know that you are God. C'est maintenant à l'instant que j'ai commencé ma vie en Christ. And that is when I began my life in Christ. Notre église était une église derrière notre maison. Je partais là-bas pour prier. And there was a church that was behind my house, and that was my church. I would go there to pray. Toutes les choses que j'avais étaient terminées. Everything that I had was done, was over.
J'étais resté avec un seul habit. I only had one piece of cloth left. mokili ekomaki sikoyo kotiola nga mpenza. Le monde commençait à se moquer véritablement de moi. And the world began to really mock me. soki nazoleka na nzela bapesaki nga nkombo chaque jour. Lorsque je passais sur la rue, on m'avait donné un nom de chaque jour. So when I would go on the street, they gave me a name every day. Chaque jour elingi kolobaka olataka kaka elamba moko ochangeaka yango te. Chaque jour veut dire que tu portes simplement un seul habit, tu ne... The same clothes every day, you don't change it. soki olati elamba moto mona bayeba botoli elamba. Si tu portes l'habit de quelqu'un d'autre, tu vas voir, ils vont venir, ils vont t'arracher cet habit. If you wear someone else's clothes, they will come and take it off from you. akoyebisa yo ke yesu na yo wana otango ozanga oyebaki yesu te ozalaki bien sikoyo ntango oyebi yesu okomi mobola yesu na yo wana asombela yo elamba. Il va te dire que ton Dieu, là, lorsque tu ne connaissais pas Dieu, tu étais bien. Maintenant que tu connais Dieu, tu es devenu pauvre. Que ce Dieu te paye les habits. And they would tell me that when you did not know God, you were doing good. But now you know God, you became poor. That God needs to buy you clothes. nalingi nayebiso moto ozoleka na etape ya pasi na vie. Je vais te dire, toi qui traverses les moments difficiles dans la vie. I would like to tell you who is going through difficult times in your life. eza ekoli oyo yo ozoleka. C'est une école que tu traverses. It is a school that you are going through. na nsima na ekoli wana eza na gloire moko ezozela. Derrière cette école, il y a une gloire qui t'attend. After this school, there is a glory that is awaiting for you. na samedi moko nalalaka mobola dimanche moko nakomaka mozi. Un jour, je dormais pauvre. Un dimanche, je me réveillais riche. A Saturday, I slept poor, and on a Sunday, I woke up as a rich person. nzambe wana asalaki makambo minene na bomo. Ce Dieu a fait des grandes choses dans ma vie. This God has done great things in my life. ntango nzambe alongolaki bobola kati na ngai. Lorsque Dieu a enlevé la pauvreté en moi, When God removed that poverty from me, nde nakangamaki na ye lisusu makasi. c'est là où je me suis attaché à lui fortement encore. that's when I attached myself to Him even more. mokolo moko Un jour, One day, na vi na ngai ya pasi dans ma vie de souffrance, in my life where I was suffering, nalali kaka nazalaki na mabondeli ya 3 jours na kati ya ndako. je dormais, pendant 3 jours de prière à la maison. I was sleeping as I was going through 3 days of prayer in my home. namoni grande sœur na ngai aye yakamba bazoluko libanda jeep moko etelemi libanda. J'ai vu ma grande sœur venir, il a dit, viens vite, on te cherche dehors, il y a un jeep dehors. I just saw my big sister coming. She came quickly. She said, "Come quickly! There is a jeep outside that is looking for you." bala moko nalobi moto azoluka nga boko te awa. À l'instant, j'ai dit, la personne qui me cherche, faites-la rentrer ici. And in that instant, I said, "The person who is looking for me, tell him to come here." ntango akoti Lorsqu'elle est rentrée, When he came in, atali nga lobi bayebisaki nga mpenza ke sonange oza na souffrance onzuluka nde boye obebi makasi boye. il a dit, oh, on m'a dit, Solange, que tu souffrais, tu as fané comme ça, tu es devenue vilaine comme ça. and so he said, "Solange, they told me that you were suffering. You became ugly like this." bon nga na ye mpona ya kosunga yo. Mais moi, je suis venu pour t'aider. But I came to help you. alobi na ngai nazalaki na bafoto na yo nabimiseli yo passeport naye kotikela yo mbongo $500 $500,000 okende France po okoma deuxième femme na nga kuna. Il a dit, j'avais tes photos, j'ai fait sortir ton passeport, je suis venu pour t'apporter $500,000 pour que tu ailles en France et que tu sois ma deuxième épouse. And so he said, "I had your pictures. I made a passport for you. I came to get you and give you $500,000 so you can go to Europe and become my second wife." nalobi na ye tobondela.
Je lui ai dit, prions. I told him, let us pray. ntango tokangi miso alobi nga na kobondela te nga na soki kobondela te nga na kobondela. Lorsque nous avons fermé les yeux, il a dit, moi je ne veux pas prier. J'ai dit, si tu ne vas pas prier, moi je vais prier. When we closed our eyes, he said, I will not pray. And I told him, if you will not pray, I will pray. nayebisi na bandi kobondela nalobi satana nayebi ke yo moto olandi ngai. J'ai commencé à prier, je dis, Satan, je sais que c'est toi qui m'as suivi jusqu'ici. I began to pray. I said, Satan, I know that it's you that is following me up to here. nazozwa bokonzi likolo na yo. Je prends autorité au-dessus de toi. I'm taking authority over you. na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Kende mosika na ngai. Va loin de moi. Go away from me. Au nom de Jésus, amen. Au nom de Jésus, amen. In the name of Jesus, amen. alobi na nga ozobenga nga satana. Il a dit, oh, tu m'appelles Satan? He said, oh, you're calling me Satan. nga nalobi te nga nabengi yo satan te nga nasambe. J'ai dit, non, moi je t'ai pas appelé Satan, j'ai prié. I said, no, I did not call you Satan. I was just praying. nayebise nga nalobi omoni nga Solange naza na posa ya mbongono te. Je lui ai dit, tu vois, moi, Solange, je n'ai pas besoin de ton argent. I said, you see naza me, mpe na Solange, posa I ya do not need kokende your poto money. te. Et je n'ai pas non plus envie de partir en France. And I do not want to go to Europe. awa nga naza na posa kaka ya Yesu Masiya. Ici, j'ai simplement besoin de Jésus-Christ de And I Nazareth. only need Jesus Christ of Nazareth. soki olobi ke Yesu akiti na poto nakende kokutana na ye nde na kokende. Si tu dis que Jésus est descendu en Europe et que je dois partir pour lui rencontrer, là j'irai. If you tell me that Jesus came down in Europe, that I must go to meet with him, then I will go. mais soki olobi ke ezali nde mpona kende kozala deuxième femme na yo na kokende te. Et si tu dis que c'est pour partir pour que je sois ta deuxième coépouse, je n'irai pas. And if you're telling me that I have to go there just to be your second wife, I will not go. abimi libanda bandi kotomboka. Il est sorti à l'extérieur, il a commencé à se fâcher. And he went outside, he was angry. nga nazobengisa ye akende poto nazotindela poto azoboya. Il a dit, moi je l'appelle pour qu'elle aille en Europe, elle refuse. And he told my parents, I'm telling her to go to Europe, but she does not want to. mbala moko mama ye wana moto aye kopesa yo offre wana po ekoki kozala nzambe moto atindi ye. À l'instant, maman est venue, quelqu'un est venu te donner cette offre. Ça peut être Dieu qui l'a envoyé. At that instant, my mother came and said, if it's either God that is sending it's God that is sending him, you do not want to. parce que baparents na biso na Afrique bamonaka poto lokola porte ya lolo. Parce que nos parents en Afrique voient l'Europe comme étant une porte du ciel. Because our parents in Africa, they see Europe as the door of heaven. mbala moko nga nayebisi ye mama eske nzambe akoki kopesa ngai lipamboli mpona nakende kozala deuxième femme ya moto. À l'instant, je lui ai dit, maman, est-ce que Dieu peut me donner une bénédiction pour que je sois la deuxième coépouse d'une personne? And in that instant, I told my mother, would God give me a blessing so that I can go and become someone's second wife? nayebisi mama nga nalobi nga na kokende te. Je dis à maman, moi je n'irai pas. I told my mother I would not go. mama nalobi na mama na yo mpe mama. Je dis à maman, ah, même toi aussi, maman. And I told my mother, even you, mother. en tout cas souffrance na ngai ebakisamaki na ndako. En tout cas, ma souffrance a augmenté à la maison. And so my suffering even increased in the house. soki olingi olobaka likambo boye poto eyaki awa. Si tu veux seulement dire quelque chose, hey, l'Europe était venue ici. If you want to say something, they will say, oh, Europe came here. même soki balingi bape osengi mo eloko akolia wa elipa boye tukokatela te kopesa te yo poto eyaki awa oboyaki kokende. Même si tu demandes quelque chose, il dit, hey, on ne va pas te donner, on ne va pas te partager. L'Europe était venue ici, tu as refusé de partir. Even if when you ask for something to eat, a bread, they will say, no, we will not give it to you. Europe came here and you refused to go. nakangaki motema na ngai. J'ai fermé mon cœur. I hardened my heart. nakangamaki toujours na nzambe. J'étais toujours resté attaché avec Dieu. I stayed close to God.
nayebaki ke molili ewumbelaka ntango molai kasi mokolo moko ntongo ekoki kotala. Je savais que la nuit dure toujours, les ténèbres durent toujours, mais lorsque la journée vient, tout sera changé. I knew that the night would be long, but one day morning will come. Nzambe achangeaki vie na nga. Dieu avait changé ma vie. God has changed my life. Amen. Baya na ngai ya c'était dimanche nakendeki église. Mes sœurs, hier c'était dimanche, j'étais allé à l'église. My sister, one Sunday I went to church. Namoni grande sœur na ngai yembangu yaka bima na église. J'ai vu ma grande sœur qui est venue rapidement en disant viens vite, sors de l'église. I saw my sister came in quick. She came quickly and told me come out of church. Nana lobi pona nini na bima na église. J'ai dit pourquoi je dois sortir de l'église? I said, why do I have to go out from church? Nana lobi fona si c'est église. J'ai dit il faut que je termine l'église. I said, I must finish church. Na silisi église na kenda kuna kiokuta mama na biso asimbi enveloppe moko ya kaki lokola mwana. Je suis arrivé à la maison, j'ai vu que notre mère saisissait une enveloppe kaki comme un enfant. I went home and I saw my mother carrying a beige envelope as if she was carrying a child. Malamoko mama lobi hey tubandeki kofinga yo nzambe na yo salelaka nzambe no lingaka lelo nzamba ya loli yo. Mais à l'instant maman a dit hey, nous étions en train de t'insulter le Dieu que tu aimes, le Dieu que tu t'attaches, tu chéris tant, mais aujourd'hui ton Dieu t'a exaucé. And my mother said, hey, the God we were mocking you and we were mocking you, the God that you serve, the God that you love today has blessed you. Malamoko na monaki enveloppe wana ezalaki na mbongo ebele. Papa moko nasambelaki mpona ye azalaki na ville ya Kamina. Ntango akendeki mission wana na Kamina nzambe apambolaki na misolo. Nde nzambe abimelaki ye ayebisi ye napambolaki yo na nzela ya mwana na nga moko ya mwasi mosali na nga zwa misolo pesa ye pe. À l'instant, j'ai vu l'enveloppe avec beaucoup d'argent. Un papa pour qui j'avais prié qui était à la ville de Kanina. Et là-bas, il est allé, Dieu l'a beaucoup béni. Et Dieu lui a apparu en disant que c'est ma fille qui avait prié pour toi et les portes se sont ouvertes. Alors prends aussi cette enveloppe, bénis-la en retour. And I see in that beige envelope there was a lot of money, and there was a man that I prayed for. He was in the city of Kamina, and the Lord blessed him. And so the Lord spoke to him and said, my daughter who had prayed for you, take that money, take money and also go and bless her. Ma vie avait changé en un jour. My life had changed in one day. À l'instant, je suis redevenu Yaya. At that same time, I went back on being a big sister. C'était devenu, lorsqu'ils veulent faire quelque chose, on appelle d'abord notre Yaya qu'elle nous donne l'argent. And it became at home when they had to do something, they will call, go and call your big sister, she will come and give you money. Yesu akopangwiso pinzoli na mai na miso. Dieu va essuyer les larmes qui coulent sur toi. God will wipe away the tears that are running down your face. Attache-toi seulement à Dieu. Only attach yourself to God. Que rien ne te sépare de l'amour de Dieu. Let nothing separate you from the love of God. Je m'étais attaché à Dieu. I touched myself with God. Et Dieu nous a envoyé aller à une retraite de 7 jours dans la forêt. And that's when God sent us to go into a retreat in the forest for 7 days. Avec la sœur Marie. With Sister Mary. Là, à la forêt, dans la retraite, le message est sorti. Dieu a dit à Marie, dis à Solange que je vais la prendre pendant 2 jours. And in that retreat in the forest, the Lord spoke. The message came out that the Lord spoke to Sister Mary, tell Solange that I will take her for 2 days.
parce que koyala ngai ekomi pele na mokili Je viens- nasepeli na kufa na mutu mabe te soki likambo yango esalami balela te babenga mobele bayembi bayembela ngai kino mokolo sonage akozora. Il a dit, je viendrai la prendre pendant 2 jours. Je viendrai pour lui faire visiter ici mon ciel, pour qu'elle vienne écouter et voir, parce que je suis sur le point de revenir, pour qu'elle aille le dire au monde, pour que les gens changent leur cœur. Et lorsque je viendrai pour la prendre, je n'aimerais pas que les gens soient en panique, mais que vous puissiez chanter des louanges pendant 2 jours, jusqu'à ce qu'elle va revenir sur elle. And the message, he said, I will come and take her for 2 days, and I will take her in heaven and show her things that so she can come and give the message, because I am coming back soon. But when she goes, I do not want anyone to cry, but only call singers to come and worship. esalamaki bongo ntango retraite esili tozongaki na ndako mari ayebisaki baparent. Ainsi, ça s'est passé lorsque nous avons terminé la retraite. Nous sommes rentrés à la maison. Marie a laissé savoir mes parents. And the retreat was over, and we went back home, and Mary told the message to my parents. nde baparent nanga batunaki mari liwango ekozwa ye ndenge nini. Ainsi, mes parents ont demandé à Marie comment cette mort va l'atteindre. And so my parents asked Mary, how is she going to die? mbala moko mari alobi nga nayebi mokolo te nayebi mbonga te kasi nga likambo nayebi kaka nzambe alobi ke solange akokufa. Elle dit, à l'instant, Marie a dit, moi je ne connais pas le jour, je ne connais pas l'heure, mais je sais simplement ce que Dieu a dit, que le temps viendra où Solange va mourir. And she said, I do not know the time, the date, but all I know is that God said he would take, Mary would die for 2 days. Solange. elekaki une semaine na ndako na biso. Il s'est passé 1 semaine dans notre maison. And 1 week passed in our home. tobosanaki ke fo mutu moko akufa. Nous avons oublié, il faut que quelqu'un meure. We have forgotten already that someone had to die. tokomaki na mokolo ya lendi. Nous sommes arrivés au jour de lundi. And it was on the Monday. parce que na ndako na biso nataki prière et intercession kobanda 11h ti 13h. Dans notre maison, nous avons instauré une prière d'intercession qui commençait de 11h à 13h du matin. Because in our home, I had put a time of prayer of intercession from 11 to 1 p.m. Tango tozo bondela. Lorsque nous étions en train de prier, And as we were praying, nayoki malili ezobandanga na makolo. j'ai senti lumière moko ya makasi ezoya. J'ai senti une sorte de fraîcheur qui a commencé sur mes pieds et une forte lumière qui arrivait. And I felt really cold from my feet, and I saw a great light that was coming. À l'instant, ma grande sœur m'a réveillé. Elle a dit, oh, mais toi tu ne pries pas? And in that instant, my big sister woke me up and said, oh, you're not praying. Lorsque j'ai ouvert les yeux, je lui ai dit, je suis en train de prier et j'ai fermé les yeux. When I looked at her, I said, I am praying, and I closed my eyes. À l'instant, j'ai vu cette lumière arriver. In that instant, I saw that light coming towards me. Et la fraîcheur commence en dessous de mes pieds et monte. And I was feeling cold from my feet, and it was going up. La fraîcheur monte et la lumière arrive vers moi. And I was feeling cold, and the light was coming towards. À l'instant, cette lumière est venue et m'a frappé dans les And in yeux. that instant, that light came and came straight to my eyes. Lorsque ça m'a frappé dans les yeux, j'ai vu mes yeux spirituels s'ouvrir. When it came towards my eyes, suddenly I saw my spiritual eyes open. Je vis directement 2 anges qui se tiennent debout devant moi. And I saw 2 angels that were standing before me. Ils m'ont dit, ton voyage c'est aujourd'hui, nous sommes venus pour te prendre. They told me, your trip is today, we came to take you.
mbala moko asiminga na loboko mwasi. À l'instant, un m'a saisi par la main gauche And so, Mosusu all of a asiminga sudden, na loboko ya mobali. et l'autre m'a saisi par la main droite. one held me on my right hand and the other on my left hand. Tobandi kokende. Nous avons commencé à partir. And we began to go. Ntango tozokende, Lorsque nous partions, As we were going, mama moko na kati ya priere nzambe afongoli ye misu komona makambo wana omona ndenge nazokende. une maman, pendant la prière, Dieu l'a ouvert les yeux pour voir ces choses. Elle a vu comment je partais. and there was a lady, as we were praying, the Lord opened her eyes to see as I was going to see all these things. Mbala moko agangi na mongongo makasi. À l'instant, elle a crié d'une voix forte. And in that instant, she shouted very loud. Mbala moko na yoki bazongisinga. À l'instant, j'ai écouté quand ils m'ont rendu sur mon corps. And in that instant, I felt they put me back in my body. Bayoki kaka mongongo moko elobi mpona nini bobebisi mobembo ya Solange. Ah, j'ai vu, ils ont écouté une voix qui a dit: pourquoi vous avez gaspillé le voyage de Solange? And they heard a voice saying that, why did you ruin Solange's trip? Mbala moko alobi lelo Solange akosala na bino te na kozwa ye. À l'instant, il a dit: aujourd'hui, Solange ne serait pas avec vous, je vais la prendre. And then he said, today Solange will not be with you, I will take her. Priere esilaki na bimi libanda. La prière est terminée, je suis sorti dehors. Prayer was over, I went outside. Namoni sere moko aye na biloko tolia. J'ai vu une sœur qui est venue avec la nourriture pour que nous puissions manger. I saw a sister who brought food so that we could eat. Nazalaki vraiment bien te nayebisi ye na kolia te nazokoka kolia te. Je me sentais pas bien, je dis: je ne pourrais pas manger, je n'arrive pas à manger. I told her, I will not eat, I don't feel well, I will not be able to eat. Nakoti na ndako esika mama azalaki na mama amonaki vision. Je suis rentré à la maison là où était ma mère et la maman qui a vu cette vision. I went inside the house and I saw my mother and the lady who saw the vision. Nayebisi mama nakuti bango bazoloba balobi soki akufi tokotia ebembe yango wa. Et je les ai entendus dire: si elle meurt, où allons-nous mettre ce corps? And I found them saying that if she died, where would we put her body? Mbala moko natuni ye mama mobemba yango eza lelo. Et à l'instant, j'ai demandé à cette maman en disant: maman, ce voyage c'est aujourd'hui? And then in that instant, I asked my mother, Mother, is that trip today? Mama lobi ona nayebisi yo. Et la maman a dit: qui t'a dit cela? And my mother said, who told you that? Ngabisi ya nene mutu alobi. Je dis: sœur Némiel qui a dit. And I said, Sir Nenen, who said it? Mama comprenait que nazobanga. Maman avait compris que j'avais peur. And my mother understood that I was scared. Mbala moko alobi nange eza nango lelo te. À l'instant, elle m'a dit: ce n'est pas aujourd'hui. And in that instant, she said, it is not today. Nabimaki libanda. Je suis sorti à l'extérieur. I went outside. Mokolo mobimana nazalaki vraiment te ko malade o azopela iloko moko te. Le jour-là, je n'étais pas malade, je ne souffrais de rien. And on that day, I was not sick, I was not suffering from anything. Ere kokingonga ya minuit. Lorsque minuit est arrivé, And when it was midnight, Na lamusi na ndako ngala lobi batu nyonso tukolamuka tosambela. je les ai tous réveillés. J'ai dit: tout le monde, réveillez-vous, nous allons prier. I woke up everybody. I said, everyone, wake up, we must pray. Ntango tobandi kosambela, Lorsque nous avons commencé à prier, When we began to pray, nde bayoki lisusu mongongo wana elobi na bango eske boyebi ke fonga nazwa Solange. et là ils ont entendu encore cette voix qui les a dit: est-ce que vous savez que je dois prendre Solange? that's when they heard a voice saying that, do you know that I must take Solange? Mbala moko ntango priere esili nakuti grande sœur na nga azolela. À l'instant, lorsque la prière s'est terminée, j'ai vu ma grande sœur en train de prier, And when- pleurer. When prayer was done, I saw my sister that was crying. Natuni ozolela nini? Je lui ai demandé: pourquoi tu pleures? I asked her, why are you crying? Alobi na nga nazolela eloko te naolela pamba. Elle a dit: je ne pleure pour rien, je pleure pour rien. She told me, I'm not crying for anything. Namataki likolo ya mbeto. Je suis monté sur mon lit. I went on my bed, Biso na ye nde tolalaka mbetu moko. Elle et moi, nous dormions dans le même lit. and I was sharing a bed with her.
azwaki drap na nga abwaki na salon. Elle a pris mon drap, elle a jeté au salon. She took my blanket and threw it away in the living room. Totikali na drap moko biso mibale likolo ya mbeto. Nous sommes restés avec un seul drap, nous deux sur le lit. We only had one blanket on the bed. Akoti na se ya drap. Elle est rentrée en dessous du drap, She went inside the blanket là où je dormais. where I was sleeping. Abaloli ngai. Elle m'a retourné. She turned me around. Na se ya drap akangi nga makasi. En dessous du drap, elle m'a serré très fort. Under the blanket, Elongi she ya nga held na me ye vraiment strongly. ekutani boye. Son visage et la mienne, c'est vraiment été proche, à proximité. And her face and mine were very close. Akangi nga makasi penza. Elle m'a serré très fortement. She held me very strong. Alobi na ngai tokotala esika kokufa lelo. Elle a dit, nous allons voir là où tu vas mourir aujourd'hui. She said, we will see Lelo where you will ifongana die mona today. place yo ozokufa. Aujourd'hui, je dois voir là où tu vas mourir. Today, I must see where you will die. Position ya tiaki nga ifallait pas na keli na position wana. La position qu'elle m'avait mise, il ne fallait pas que je parte sur cette position. The position that she held me, it was not the position where I was supposed to leave. Ntango etanaki, Le matin, le jour s'est levé. There was morning. alobi bon naki kotokela ye mai natela ye na douche asokola soki liwango ekoya eya kokute déjà sa misukolelaki na ye. Elle a dit, je m'en vais lui puiser de l'eau pour que je puisse mettre à la douche pour qu'elle se lave. Si cette mort doit venir, ça doit au moins la trouver étant lavée. So she said, I will go and take water for her and bring it into the bathroom so she can shower. If that death will come, at least she will be clean. Leta oyo yaki kotoka mai, Le temps qu'elle allait puiser de l'eau, So the time that when she went to take the water atiango na douche, pour mettre à la douche, to put it in the shower, ntango azongi na chambre, lorsqu'elle est retournée à la chambre, when she came back in the bedroom, aye kokutanga déjà na sina kufa. elle est venue me retrouver morte. she came and found me dead already. Alobi na nga ntango nakuti yo okufi, Elle m'a dit, lorsque je te retrouvais morte, She told me, when I came and I found you dead, napanikaki nanu te. je n'ai pas paniqué à l'instant. I did not panic right away. Nakendeki kozwa médecin na biso oyo alalaki na hôpital na gare. Je suis allé prendre notre médecin qui était de garde cette nuit. I went to get the doctor who was keeping the hospital on that night. Naye na médecin tina ndaku, Je suis venu avec le médecin jusqu'à la maison. I brought the doctor all the way home. asali constant. Il a fait le constat. He checked my body. Ndek de médecin yebisi nga lobi ndeko na yo asi akufaki depuis 6 heures juste. Il a dit que ta sœur était déjà morte depuis 6 heures pile. And that's why he said your sister was already dead since 6 a.m. Mbala moko na bandi kokanga sikoyo na kolela. À l'instant, je commençais à pleurer en criant. And then that moment I started shouting and crying. Baparabola Solange akufi bala. Ba quartier Boukani, balabale Boukani, batu bajoti Solange akufi. J'ai commencé à paniquer, à crier en pleurant. Les parents, réveillez-vous, Solange est morte. C'est sa sœur, oui. Elle a commencé à crier en disant, Solange, réveillez-vous, Solange est morte. Le quartier s'est réveillé, tout le monde était debout. La maison était remplie à cause de cette nouvelle. And her sister, she was crying, waking up the parents, everyone, wake up, Solange has died. The whole neighborhood was awake. Everyone came in the house because Solange died. Pour aujourd'hui, je pense que nous nous arrêtons And ici. for today, I think we will end here. Loya mama nzamba pambola yo mingi. Maman, que Dieu te bénisse beaucoup. May the Lord Dieu bless te you. bénisse. The Lord bless you. Lobi to continuer témoignage na biso. Demain, nous allons continuer notre témoignage. Tomorrow we will continue our testimony. Nalingi opambola bana nzambe. Je veux que tu bénisses les enfants de Dieu. I want you to bless the children of God. Oh nyonso balandi yo. Tous ceux qui t'ont suivi, All those that followed you, Opambola bango. que tu les bénisses. may you bless them.
ebongaki kokata ngobongo parce que epesa bango lisusu goût Il po fallait- ete lobi baya ebele. C'est ça. Il fallait le couper ainsi pour que ça puisse leur donner le goût pour que demain ils viennent encore nombreux. We had to stop it here so that tomorrow they will be rushing to listen to it again tomorrow. Pambola bango kasi. Bénis-les alors. L'éternel Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, God Almighty, God of Abraham, yo nzambe alisekwa. C'est toi le Dieu de la you résurrection. are the God of resurrection. Naza na posa na yo nkolo. J'ai besoin de toi, oh Dieu. I need you, O God. Nayebi ete nkolo na kati ya témoignage oyo bikamwa esalama. Je sais que Dieu, à travers ce témoignage, les miracles se produisent. I know that through this testimony, miracles happens. Nalingi ete nkolo ovisite mwana na yo moko na moko oyo ayaki pokwa na neno. Seigneur, je veux que tu visites chacun de tes enfants qui est venu ce soir. I would like for you to visit one of your children that came tonight. Oyo nyonso tu ayaki na malade. Tous ceux qui sont venus malades, Those that came with any sickness. Oyo nyonso tu ayaki na baproblème. tous ceux qui sont venus avec les problèmes, Those that came with problems. Na kombo na nzambe na lola. au nom de Dieu du ciel, In the name of God in heaven. Nalingi ete bayamba bikamwa ko epai na yo. je veux qu'ils reçoivent les miracles auprès de toi. I would like for them to receive the miracle coming from you. Puissance nyonso tu ya ténèbre. Toute puissance des ténèbres, All power of darkness. Etika bavi ya bato au nom de Jésus-Christ. laisse leur vie au nom de Jésus-Christ. Live their life in the name of Jesus Christ. Yawe nalingi lipamboli na yo e accompagner. C'est pour cela que je veux que ta bénédiction les accompagne. Yahweh, I want your blessing to go with them. Nayebi ke sika nyonso lekaka bilembo etikalaka yo. Je sais que partout tu passes, tu laisses des prodiges. I know that wherever you go, you leave wonders. Nalingi ete bikamwa na yo e accompagner peuple na yo. Je veux que tes miracles accompagnent ton peuple. I want your miracle accompany your people. Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Alléluia. Amen. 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 Nous avons 1 heure qui nous reste. We have 1 hour remaining Alors on va prier pendant And ces so 1 we're heure gonna de pray. temps. for this 1 hour. Son témoignage est tellement édifiant. Her testimony is so edifying. Tu vois que le pasteur Adinabal avait prophétisé pour elle. You see that Pastor Adinabala prophesied for her. Quand elle était jeune, je pense qu'elle avait 8 ans. This, 10 ans. Quand elle avait 10 ans, when she was young, he prophesied for her when she was il 10. lui a dit que Dieu va t'appeler She said that God will call you et Dieu va t'utiliser. and God will use Mais you. avant que ces choses arrivent, But before these things come, tu vas te perdre. you will lose yourself. Donc, elle s'est perdue aussi, comme elle a dit dans son So she was témoignage. lost, as she said in her Elle était testimony. dans la prostitution. She was in prostitution. Elle a fait tout ce qu'elle pouvait faire. She did all she could do. C'est là où nous voyons l'amour du Seigneur Jésus-Christ. That's where we see the love of Jesus Christ. Quand Dieu appelle une personne, Dieu l'appelle. When God calls someone, He truly calls them. Peu importe ce que le diable peut faire, No matter what the devil might do, l'appel de Dieu n'échoue jamais. the call of God never fails. Elle a encouragé aussi les mamans qui ont des enfants difficiles. She encouraged those mothers that also have difficult children. Elle dit qu'elle était un enfant très difficile. She said she was a very difficult child. Donc quand tu essayais, en tout cas, il fallait que le sang coule. If you tried her, the blood must shed. Elle était très très violente. She was very violent. Mais vous voyez dans tout ça là, Dieu avait son appel sur But elle. you see, in all these things, God had her Pour calling. dire aux mamans qui ont des enfants qui sont très difficiles, To tell the mothers that have children that are very continuez à difficult, prier. continue to Elle pray. dit pendant qu'elle était dans cet état, sa maman priait. She said when she was in that state, her mother were praying. Même elle dit un jour, elle est retournée, elle avait bu l'alcool, elle est retournée très tard quand son papa a ouvert la porte, elle a poussé son papa.
She said one day she was so drunk, she came back home at night. When she tried to open, her father opened the door, she pushed away her father. Mais Dieu, son appel ne pouvait pas passer. But her calling, God, her calling could not pass by. Voilà pourquoi nous célébrons le Seigneur Jésus-Christ. That is why we're celebrating the Lord Qui est Jesus venu Christ. vraiment libérer les captifs, That truly came and liberate the rendre captive, libres les opprimés. make free the captive. J'encourage aux parents. I encourage the parents. Tu as un enfant qui n'écoute pas. You have a child that does Tu as un not enfant qui est listen. dans la You prostitution. have a child that has Tu as un enfant is qui est going dans to la prostitution, drogue. that is going to Continue à drugs. prier. Continue to Sa pray. maman a payé les prix. Her mother paid Sa the maman price. était à l'église toujours. Her mother was always Sa at maman church. était toujours dans des retraites. Her mother was always in retreat. Ce qui m'a touché beaucoup dans son témoignage, What really touched me in her testimony, les frères qui évangélisaient, the brother that was qui criaient que, à evangelizing, quoi ça sert de gagner le monde entier. that was the one that was shouting, what does it mean to Et puis win the un jour whole de world perdre son âme. and one day to lose your soul? Elle dit, il y a eu deux frères qui l'ont apporté la parole. She said there were two brothers that brought the Mais word to elle her. avait insulté ces She frères-là. insulted those brothers Jusqu'à même à leur jeter l'eau. until she even threw waters Mais upon quand them. son jour était arrivé, But when her day il came, y a yes, toujours un jour there's dans always le one livre day de Dieu. in the book of Il y a God. toujours Yes. un jour dans le livre de Dieu. There's always one day in the book of God. Oh, quand ce jour était arrivé, When that day came, malgré qu'elle avait bu l'alcool, no matter, even though she drank mais quand alcohol, ses frères la criaient très tôt matin vers 5 heures, when that brother was screaming out loud et qui early in disait, the morning, répentez-vous, he said, car repent, le royaume des cieux est proche. for the kingdom of heaven Ses is frères near. disaient, à quoi ça sert de gagner le monde That entier? brother was saying, what does it Et mean puis to win un the jour whole de world perdre son âme. and one day to lose your Elle dit, soul? c'est cette parole qui l'a touchée. She said that word touched her heart. Donc c'est à partir de là qu'elle a décidé And it's from there that she decided de donner sa vie au Seigneur to Jésus-Christ. give her life to Et Jesus. puis elle a fait une prière qui m'a touché. And she made a prayer that Elle a dit au touched me. Seigneur, montre au monde. She said to the Lord, show Fais to the quelque world. chose qui va montrer à ce monde Do something that will show to this que world toi tu es un Dieu puissant. that you are a powerful Autre God. chose aussi qui m'a touché, One thing also that touched quand elle a me, rencontré le Seigneur, when she met with the Lord, l'amour de l'argent avait quitté son cœur. the love of money left her Ça m'a heart. beaucoup Yes. touché. That touched me so Parce que much. ce monsieur qui était venu était vraiment un envoyé du diable. Because that man that came was really a devil sent. Qui était son ancien copain, si c'est copain, That was her ex. qui a ramené $500,000. That brought Le $5,000. passeport a été déjà fait. The passport was already done. Mais tu vois la maman, But you see the mother. malgré que la maman priait, Even though the mother was praying. alléluia. Amen. Donc quand on écoute les témoignages, il faut aussi soutirer des choses. So when we listen to testimony, you must also take La away maman things. priait, The mother was mais les praying. 500,000 a But aveuglé the les yeux. 5,000 had blinded her. Alléluia. Amen. Poto, l'Europe a aveuglé les yeux. Europe blinded her. C'est pour ça que la Bible dit les derniers seront les premiers. That is what the Bible says. The first will be Elle qui last. était prostituée, She was a mais quand elle a prostitute. rencontré le But Seigneur when she met Jésus-Christ, the Lord Jesus sa vie a Christ, complètement her changé. life completely Elle dit à changed. maman, toi aussi. She said to her mother, even you. Alléluia. Amen. Elle dit à maman, toi She aussi. said to her mother, Souvent, even c'est ce que you. le diable fait. Sometimes that's what the devil Il y a une does. bénédiction qui arrive. There's a blessing that is Tu ne coming. demandes pas à Dieu. You don't even ask Tu ne God. pries pas. You don't pray. Tu n'as pas l'esprit de You don't discernement. have the spirit of Toute discernment. bénédiction n'est pas bénédiction. All blessing is not Je blessing. peux attendre un amen. Can I hear an amen? Tout ce qu'on te donne, cela ne vient pas de Dieu. Everything they give you does Même si not always aujourd'hui on come te from ramène God. $1 million de dollars, Even if today they bring you $1 il faut million, mettre tes genoux par you terre must kneel pour down demander à Dieu. to ask God. Mais elle, son cœur était touché. But her heart was touched. Elle va refuser l'offre She refused the parce que le offer discernement était là. because the discernment On lui was donne there. l'offre, mais c'est accompagné du péché They gave her the offer, but it was pour accompanied by qu'elle soit sin, deuxième bureau. so she can be a Ça, second ce n'est wife. pas une bénédiction. That is not a blessing. La bénédiction de Dieu The blessing of marche God avec la always pureté, walks with marche avec purity. la Walk sainteté. with the holiness. Est-ce qu'on peut Amen. acclamer Can le we Seigneur clap très for fort? the Lord? Quelque chose aussi, j'ai réussi dans son témoignage. Something that I also received Qui est from her vraiment un testimony. conseil. That is an Tu advice. sais, si tu refuses le mal,
You know, if you refuse the Elle a accepté wickedness, de souffrir. she accepted to suffer. Elle a refusé cet argent. She refused that money. Dieu, il est Dieu. God is God. Alléluia. Amen. Dieu n'abandonne jamais ses enfants. God never forsakes his Et children. quand Dieu va la bénir, And when God will ça bless va être dans her, de bonnes voies. it will be in Où good elle a ways. prié pour une personne. Where she prayed for Et Dieu a someone, béni cette and personne. God blessed that Vous devez person. savoir, il y a parfois des tests. Dieu peut te mettre dans les tests You must know that sometimes there are tests. God can test you avant de te bénir. before He blesses you. Pour Yes. voir comment, jusqu'à où tu les crains. To see until where you fear Him. Alléluia. Amen. Et quand le temps de Dieu était venu, And when the time of God came, Dieu va la bénir dans une voie droite. God will bless her in a straight way. Et puis ce qui m'a touché, c'est Dieu lui-même qui est apparu. And what touched me is that God Himself showed up. Alléluia. Yes. J'ai dit Alléluia. Amen. La crainte de Dieu paye. The fear La of God pureté pays. paye. Purity La pays. sanctification paye. Sanctification pays. Dieu Amen. va apparaître. Dieu va apparaître à cet homme-là. God appeared to that Pour man lui dire, c'est ma servante qui a prié pour toi. to say that it was my servant who prayed for you, Et tu vas la bénir. and you will bless her, Et Dieu va la bénir and God will bless her avec une somme d'argent très, très importante. with a very important amount of money. Non, Dieu, il est fidèle. God is Alors faithful. demain, ne manquez pas. On commence vraiment à l'heure. So tomorrow, do not miss. We're starting on time. Donc à 19h, on commence. À 19h30, on lui donne la parole. So at 7 p.m. we start, and at Ne manquez pas 7:30 parce que we chaque start. détail compte. Do not miss, because every Et detail puis c'est un counts, enseignement pour toi. and it's also a teaching for you. Alléluia. Amen. Nous sommes à notre 30 jours de jeûne. We are in our Donc, 30 il nous days reste of 1 heure du fire. temps. There's 1 hour left. Nous allons prier. We will On pray. va se tenir We debout. will stand. Amen. Alléluia. Mino voavoraitsika ny témoignage satria zaho maka témoignage amin'ny YouTube fantatsika dia izy zaraiko amintsika zany. Alléluia. Tantaran'ny mama Tabita Dorcas. Tabita Dorcas izay novan'i Jesosy ny fiainany tao anatin'ny fitsangajangana efa nitantarainy rehetrarehetra teo ary efa nitenen'ny mpanompon'Andriamanitra izy fa ho lasa mpanompon'Andriamanitra. Amen. Ka isaorana ny tompo zany amin'izay tapany voalohany nenotsika teo zay fa hivavaka atsika dia ny toy nenotsika rapitso dia ny fahatelo ny alahady satria 3 parties le izy 3 parties zany. Amen. Hivavaka atsika. Jesosy malalo misaotra anao lehibe indrindra zay ny amin'ny fijoroamba vavolombelona zay ny arahanay teto. Saotra Jesosy satria manambara aminay foana ianao ny sitraponao ary tsapanay Jesosy zany fitiavanao anay olombelona zao satria ianao dia niteny hoe tsy avy antsony marina ianao fa ny mpanota hibebaka. Ka izany Tompo no niantsoanao anay foana ny hibebaka anatonanao. Jesosy malalo inonay ny fijoroana vavolombelona teto Jesosy. Aoka Tompo tsapanay izany. Aoka Jesosy ho tsapanay fa ianao dia tianay. Ka tsy lalao fahotana tsony izay fa anao araka ny sitraponao. Andeha araka izay tianao Jesosy malalo. Ovay izay Jesosy, ovay ny toe-ponay satria izany mihitsy Jesosy no nitenenanao any mpanomponao Dorcas izay nenonay teo ny amin'ny fony, ny ovany fony ka tonga izy ny ovana n'olo tena Jesosy ary ny teny ny otany rehetra, ny tsy famendrehany rehetra teo anatrihan'ny pastera Jesosy malalo. Ka isaorana anao lehibe indrindra Tompo malalo satria tianao izay Tompo, tianao hifoafoana izay tiandre izay kristianina, tiandre izahay zanakao mba hiomana foana satria tsy fantatra ny andro na ny ora hiavianao hialanay amin'ity tany ity. Ka dia saotra tera laza voninahitra anao ho anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Dia izay zany fotoanantsika androany
dia toizantsika rapitso ny tapany manaraka. Ay adiniko azafady le prophétie zay nizaraiko ao amin'ny chaîne dia ho an'ny malagasy misy firenena anakienina eo izy. Firenena anakienina eo le izy fa mazany ny Madagasikara ny teneny eo dia nizaraiko. Efa nitenen'ilay mpanompon'Andriamanitra mihitsy hoe ho partageko le vidéo dia tsy maninona izy. Dia ny partageko ho an'ny firenetsika hoe Jesosy tsy faly amintsika mihitsy tezitra satria manana tezitra an' Jesosy satria tsika zany manao anatin'ny kolokolo ny firenetsika. Ny président ny mpitondra fanjakana ho firenetsika. Mila zany Jesosy hivery lavitra izy ireo satria raha nambara izy fa manan-karena ny firenetsika ary manan-karena Madagasikara. Manan-karena ny firenetsika. Raha ny entsika tamin'ny vavaka fibebahana ataontsika ny Madagasikara fa miverimbena ny kolikoly. Tena feno kolikoly ny firenetsika. Tsisy fahamarinana tsony ao. Ka zay zavatra zay zany mahatonga fahantrana ao amin'ny firenetsika. Zay no mampahantra ny firenetsika nohon' izay atakalon'ny mpitondra. Misy zavatra hoe atakalony zavatra le firenetsika. Ka le firenena nefa amintsika ao misy arena be dia be. Misy arena be dia be ao amin'ny firenetsika. Dia entsika fa misy prophétie Dubai koa ao. Misy prophétie Dubai nefa jerentsika dia manan-karena. Nefa eo masin'Andriamanitra mahantra indrindra. Kanefa tsika mijery hoe mahantra firenetsika fa tsy mahantra nefa eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy mahantra mihitsy satria no ariana izao tontolo izao no arian'Andriamanitra. Fantatra ny zavatra misy ao amin'ny firenetsika. Misy zavatra be dia be ao voajanahary ao amin'ny firenetsika ao. Ny any ambanin'ny tany, ny vato sy ny sisa. Pétrole sy ny sisa be dia be ao amin'ny firenetsika. Kanefa noho ny tsika tsy manana fitaovana, tsy manana zavatra hoe hitrandrana le izy dia zay hoe mahantra antsika fa tsy mahantra mihitsika. Amen. Dia nilaza izy ho an'ny tanora malagasy, ny tanora mahantra amin'ny le trano hazo. Laza an'izay izy hoe lasa mivarotena ny tanora, lasa manao ny tsy fanao satria Jesosy amin'izao mitodika amin'ny tanora. Satria tsika zao andron'ny Josoa, tsika zao tamin'ny andron'ny Josoa izay niditra ny tany Kanana. Ka zavatra zay zany mampalahelo an'i Jesosy satria ny mpitondra lasa mijery ny tenany ihany fa tsy mijery ny hoavin'ny firenena, ireo tanora, ireo zaza madinika. Ka be dia be zany tanora izay lasa mivarotena, lasa manao tsy fanao noho indray hoe miankina amin'ileo mpitondra ao ambony zany dia miakorosofana ny firenetsika. Ka ina moa dikan'izay dia mampibebaka ny firenena. Mampibebaka ny firenetsika izy. Dia Dubai tena hoe firenena malaza nefa mahantra indrindra satria tsy manana an' Jesosy. Tsy manana an' Jesosy. Amen. Miavaka ny firenena manana an' Jesosy. Ka matoto zany tonga ny prophétie ny tenin'ny tompo zany dia hanovany ireo mpitondra engane mba ho kasian'ny tompo, engane mba Jesosy hikasika an'izy ireo. Tonga any amin'izy ireo ny hafatra maro etsero mba tonga sainan'izy ireo. Amen. Alléluia. Zay zany fotoanantsika anio ny havana dia rapitso indray ny fotoanantsika raha riva azafady. Raha riva raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy tompo dia mbola miaraka eto foana antsika ny fijoroana vavolombelona tapany faharoa. Fa afaka antsika marana amin'ny fotoana. Jesosy malalo misaotra anao lehibe indrindra ny amin'ny fanatrehanao teto, ny amin'ny vavaka ny fijoroana vavolombelona. Iny tompo malalo. Tsapanay tokoa Jesosy ao ny fitiavanao anay. Fa izahay indraindray tsy mahatsapa an'izany.
Tompo, misaotra amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy satria ianao no nitarika fa raha ny herinay maha-olombelona anay Jesosy dia tsy manana hery izahay fa ny hery dia avy aminao irery ihany Tompo malalo. Ka isaoranao eram-poeran-tsaina Jesosy. Eram-poeran-tsaina Jesosy malalo. Ny amin'izay rehetra notanterahanao teto voninahitry ny anaranao irery ihany. Misaotra dia raha laza Jesosy no atolotra ianao. Da io koa ny mpiaino rehetra izay tonga eto miaino amin'izao vidéo zao aoriana Jesosy ianao ny ampahery amin'ny alalan'ny fijorovam-belona izay ianao tsirairay avy. Mba samy ahery ezaka mandrakariva ary traka Jesosy satria akaiky ianao. Saotra Jesosy. Alleluia. Amen. Amen. Dia tahin Jesosy daholo. Amen.